Неспарк, Неспарк, кім айтты мен Спарк ойнатады деп? Гарантты артығымен жаудық, сауаларын бәрін ойнатып болдық. Бұның әмбесі пранк еді, ешқандай Спарк жоқ. Қатынасқан әмбеге рахмет, сау боласылар. Деп айтып, халықтың қарғысына қалып кетсең, ә? Міне, достар, конкурсымыздың финалына да аз уақыт қалды. Ертең 18 феврал сағат 22:00-де мына Спарктың 5 талабанын анықлаймыз. Сол 5 талабанның бірі Спаркты ұтып кететін болады. Сол сіз болуыңыз мүмкін. Конкурста қатынасу бейпіл, тек қана бір сәт. Султанбек Исаков аккаунтына подписка басасыз, сәмде оның 181 досына бірмілеп подписка басып шығасыз. Болғанда басқа ешқандай шарты жоқ. Әмеңізге әумет, қатынасын Спаркты ұтып алың. Ертең кеште финал. Таң басып қалды, тезірек бір үмітсіздің, тезірек апарып беріп құтылайын. Осы видеоны танысаңызға максимал дәрежеде жіберіп тұрсаң, сау боласыздар, әмеңізге әумет. Figure why I'm sad that I just sleep to me. Teenies came in sick, he coaches with subs to me. Got what they need, he swam at the training. Yeah, stay free, school, I'm busy, I'm in me. Yeah.